mātuʻa mo e ʻEiki kiate kimoutolu, ki he ʻEiki ko Sīsū. Koeʻuhi ʻoku mou ʻilo ʻiate kimoutolu ke fēfē hoʻomou ʻaʻeva ke fakafiemālie ki he ʻOtua, ke mou tupulekina ai ʻo lahi ʻaupito, ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e ngaahi fakaʻaonga paʻanga naʻa ne fai, ko e meʻa kotoa pē naʻa ne tohi ʻo ʻave ki Tesalonaika, naʻa ne talaange kiate kinautolu. Tesalonaika, ko e meʻa kotoa pē naʻa mou mamata ai ʻiate kimautolu, pe ʻiate au, lolotonga ha taimi naʻe ʻiate kimoutolu ai, ke mou piki ki he meʻa ko ia, pea ʻe hulu atu hoʻomou moʻui he ʻalunga ʻoku mou tomalaka ni ai. Ko e tohi ʻa Paula, ko e hiki pē Paula ʻene ʻipiseli ʻo ne ʻave hangatonu pē ki Tesalonaika, he ko e ʻipiseli Tesalonaika, ko e ʻipiseli ʻo e fakalotolahi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai kiate kitautolu he efiafi ni, ke puke ai ʻetau tokanga mo ʻetau fakamamaʻu, ʻoku pehē hono fakalea, ʻaʻeva ʻi ha faʻahinga moʻui ke fakahōifua ki he ʻOtua. Hallelujah. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ngaʻunu ki ha faʻahinga moʻui, ko e faʻahinga moʻui ko ia ʻoku hōifua mai ʻa e ʻOtua, pe fakafiemālie e meʻa ʻoku ke fai kiate ia. ʻI Tonga he ʻaho ni, tāmolako e taimi pea mo e kuonga. Lahi e meʻa ʻoku fepaki mo e kau Kalisitiane, pea ne hanga leva ʻe ia ʻo tuʻusi ai ʻenau tauhi mo ʻenau fakafiemālie ki he ʻOtua. Holomui leva e kau lotu ki mui, pea nau talamai ʻe he meʻa ko eni, taʻe sai ange ʻa e lotu ia he lotu. Ke sai fēfē ʻa e lotu he taʻe lotu? Ko e poini ʻoku ou tuʻu ai he efiafi ni, tau ngaʻunu tautolu ki ha moʻui. Ngaʻunu ko e tamai mo faʻē, feohi mo ha taha, ʻe langa ai hoʻo moʻui ke fakahōifua ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ʻilo ʻaho kotoa pē ʻoku ou nofo ai, kamataʻanga hokuʻanga laʻā, vaevaeʻanga, tōʻanga laʻā, ʻaho kotoa pē, ʻoku ou hanga ʻo tānaki ʻeku moʻui pea talaange ki he ʻEiki. ʻEiki, ʻoku hoko mai e meʻa naʻa ku fai he ʻaho ko eni, ke fakafiemālie kiate koe pe ko e tēvolo. ʻIkai te u ʻilo pe ʻoku fēfē ʻa e kuonga ʻoku ke ʻi ai. ʻA e meʻa te ke pehē moʻui. ʻOku ke tangutu hifo pea ke tānaki tuʻunga hangē ha hoa. Ko hoʻo lea ʻoku fakahōifua ki he ʻOtua? Ko hoʻo talanoa ʻoku fakahōifua? ʻOku langilangiʻia ai ʻa e ʻEiki? Pe ʻoku fiefia ai e tokotaha ʻoku mo talanoa ai, tokotaha ʻoku mo talanoa ai? Moʻui ʻi ha faʻahinga moʻui ke fakahōifua ki he ʻOtua. Ke ʻi he taimi ʻoku fakahōifua hoʻo moʻui pea suka fakataha mo e loto, te u talaange kiate koe ʻe maʻu, maholo ʻe ʻalu e vaka, ka ʻoku ʻakulu ko hoʻo heka ai. Ko ʻene ʻakulu ko hoʻo heka. Ko e kau fanga ke fakakaukau mo ʻomai kiate kitautolu. Moʻui, pe ke tau ʻaʻeva ʻi ha faʻahinga moʻui, ko e moʻui ko ia ʻoku fakahōifua ki he ʻOtua. Te u talaange pea te u paasi atu kiate koe mei he folofola he efiafi ni. Ke ʻilo ʻoku tau ngaʻunu ko ē ki he faʻahinga moʻui ko ia, te u talaange kiate koe kāingalotu, ko e faʻahinga moʻui fakatoloa. Ko e faʻahinga moʻui ʻoku ʻi ai hano faʻahinga nonga. ʻE taimi ko ē ʻoku fai ai ʻe Sīsū ʻiate kita. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko hoʻo talanoa fakaʻofoʻofa, ko hoʻo sio fakaʻofoʻofa, ko hoʻo fua fatongia fakaʻofoʻofa. ʻOku ke ʻilo e taimi ʻoku ʻikai ke ke ngaʻunu ai ki he faʻahinga moʻui ʻoku ʻikai fakahōifua ki he ʻOtua. Ko hoʻo sio mai tēvolo. Ko hoʻo lea ko e tēvolo. Pea ka lea pehē ko e talaange, I rebuke. Sa, fakakaukau fakaʻofoʻofa. Pea mo e leʻo Paula. Pea ko e moʻui eni e fuʻu kakano. Ka ʻoku ʻikai ko Paula ʻoku kei moʻui, ka ko ia ʻoku moʻui ʻiate au. Haleluia. Kāinga, ko hoʻo haʻu pē ʻo tau kia Sīsū te ke mate. Ke tuku ange leva e ʻEiki ke moʻui ʻiate koe. Mai leva ʻe Paula ko e ʻaneafi mo e piokalafia ʻeku moʻui, toho ʻa fafine mo e tangata kotoa pē. Ka ko e ʻaho ni, kuo tuku ange au hoku tangata motuʻa, ʻa Paula motuʻa. Neongo pē ʻoku ou kei moʻui ko Paula ʻi he kakano pea mo e toto. Ka kuo mate hoku tangata motuʻa. Ka kuo hifo mai ʻa ʻEloha ʻo fafaʻo ʻiate au. Pea ʻoku ʻikai kei moʻui ai hoku Paula. Ka ko Kalaisi ʻiate au. ʻOku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e pō ko eni kiate kitautolu. Tau ngaʻunu ki ha faʻahinga moʻui. Ko e moʻui ko ia ke fakahōifua, ke fakafiemālie ki he ʻOtua. Ke ʻilo taimi ʻoku ʻikai ke fakafiemālie, ke fakahōifua ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Te tau hangē pē ha simipale kuo tatangi hono tākau. Ko ʻene ongo mālie he māʻili ʻa e maki. Neʻineʻi mate ʻa e ʻaposetolo ʻoku ʻikai fai noa ʻeku tuki pea mo ʻeku fuhu. Ka ko ʻeku tuki ʻoku ou ʻilo e meʻa ʻoku ou fuhu ki ai. Kāinga, fokotuʻu atu ki he efiafi ni kiate kitautolu. Tau ngaʻunu ki ha faʻahinga moʻui. Ko e moʻui ko ia ʻoku hōifua mai ʻa e ʻAtonai ki he meʻa ʻoku tau fai. Ko e fakakaukau fika ʻuluaki. Toʻo e tangata motuʻa. Noa ʻEfesō ki he tangata foʻou. Ke ʻaʻeva ia mo Kalaisi. ʻO fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou tui naʻa tau situʻa mei he ngaahi Sāpate kuo maliu atu. Hono hifoaki mo hono fakamanatuʻi, Laumālie Māʻoniʻoni. Tau maʻu ia ngaahi meʻa talamai ʻe Sīsū te u ʻalu, ka hifo mai hoku fetongi. Pea ko hoku fetongi ko e Laumālie. Kapau te ke tuku ange koe tangata motuʻa, ka ke tuʻu ʻa e Laumālie ke fafaʻo ʻi ho loto. Ko e moʻui ia fakakoloa. Ko e moʻui ia fakaʻofoʻofa. Ua. Hoko ʻetau moʻui ke fakahōifua, ke fakafiemālie ki he ʻOtua. Tokanga ki hoʻo folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kāinga lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kāinga lotu. Kuo ʻosi ʻosi ʻa Nuʻusila, femoʻuekina taimi, taimi maau, taimi hā, taimi hā, taimi hā, taimi hā. Ko e fehuʻi, fēfē ho taimi ka mai folofola ai. Ke fakafiemālie, ke fakahōifua ʻetau moʻui ki he ʻOtua. Tokanga ki hono lau hoʻo folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo ne hanga he folofola ʻo ueʻi hotau loto. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, ʻuluaki Tīmote vahe 4, ko e veesi hono 12, ko e veesi hono 13. ʻE Tīmote, ke ke hanga ko e faifekau lelei, tokanga ki he folofola. Lau ʻene folofola, ʻoku ʻikai ke talamai ke tau lau nusipepa. Lau keleʻa, lau Taimi, lau Kalonikali, lelei te ke fai. Ka, fiemaʻu ke ke tokanga ki hoʻo folofola, hono lau hoʻo folofola. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Lau ʻe ʻOtua kia Siosiua, Siosiua vahe 1, ko e veesi hono 8. Ko e tohi ni ʻe fiemaʻu ʻoua naʻa mahuʻi ia mo hotau ngutu. Ka ke fakalaulauloto ki ai he ʻaho pea mo e pō. Ko ia te ne ngaohi ai koe. Tokanga koe ki he meʻa ʻoku hiki ʻi loto he tohi. Ko ia te ne ngaohi koe, ke ke mālohi ai, pea ke ke toki fai fakapotopoto ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hei, tohi ni ʻo e fono, ʻoua naʻa mahuʻi mei ha ngutu, hūfanga he fakatapu, sai pē ʻoku ne pehē ʻa Nuʻusila ia. Ke ʻilo ʻo ia uē. Māsila ange ia he felekosi. ʻO fakatauange pē mai ke pehē ha taha ia he. Siʻi kau fefine, ka ke māsila hono lau e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange ʻe he ʻOtua kia Siosiua. Lolotonga ʻene loto siʻi. Lau e folofola. Lau e folofola. ʻUluaki Tīmote vahe 4 ko e veesi hono 15, talaange ʻe Paula kia Tīmote. Ke ʻilo Tīmote, ka hili hoʻo lau e folofola, ʻe hā mai ai, ʻosi koe hoʻo lau e folofola, fakalaulauloto ki ai. ʻŌ, tā ko e taimi ko e lau folofola, ʻo ʻosi pē lau folofola ko e tuʻu ʻo lele, ʻi taʻu tui fakatatali ko e ʻEiki lea mai. Lea mai ka mei hoʻo folofola. He pongipongi ni. Ke ʻilo, talaange ʻe Paula kia Tīmote, ko e taimi ko ē te ke lau ai hoʻo folofola, te ne ngaohi koe, ʻosi ko ia pea ke fakalaulauloto. Le ʻosi fakalaulauloto he veesi hono 15, ʻuluaki Tīmote vahe 4. Pea ʻe hā mai ai hoʻo fakaʻaʻau ki muʻa he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai e fakakaukau ko e hā. Hā mai ai hoʻo fakaʻaʻau ki muʻa he kāinga Kalisitiane, siʻi kaungā Kalisitiane, kapau pē mei Sānuali ki Tīsema, ka kei tatau ai pē hoʻo moʻui, ʻoku ʻi ai e fuʻu foʻi question mark fōlahi mui kiate koe. Ko e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē, he talamai ʻe he kau fulafula, kau fakamoʻoni ki ai. Ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, pea mei he nāunau ki he nāunau, ki he nāunau.